Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog npaj siab los mloog Khiav Dim hais txog Khiav Dim lub neej no. Ntawm no yog kuv yuav los tham txog kuv lub neej xwb os. Yuav los tham txog hais tias tus neeg muaj hmoo yom. Nyob ntxhais huab tais hais tias tus neeg muaj hmoo txawm ua li cas los nws yeej tsis tuag. Yav tag thaum kuv tsis tau paub txog txoj hmoo zoo, kuv kuj tu siab kawg nkaus thiab muaj coob leej ntau tus nrog rau tshwj xeeb yog kuv niam thiab kuv ib tug niam laus. Nkawd ob lo lus tau hais rau kuv mas kuv tu siab thiab xav ntsoov rau hauv kuv lub siab yom, hais tias siab phem thiaj mob phem thiab siab tsis zoo thiaj mob tsis zoo no na. Kuv yog tug neeg muaj mob kawg nkaus. Kuv qhia rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua thiab ntawm no kuv yuav muab kuv lub neej uas kuv tau los txais yuav txoj hmoo zoo los yog txais yuav txoj kev cawm dim los ntawm Tswv Yexus na. Mas kuv yuav tau thov lub sij hawm me ntsis thiab yuav tau qhia hais tias peb ua neej nyob tsis pom txoj hmoo thiab tsis muaj leej twg hloov tau txoj hmoo. Txoj hmoo ntawd yog tus Tswv uas tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no, nws yog Tswv Yexus. Yog peb yuav los ntseeg Vajtswv kav tsij los ntseeg, yuav los nrhiav txoj hmoo kav tsij los nrhiav thaum uas koj tseem noj qab nyob zoo, koj tseem muaj lub dag lub zog khov kho es txhob cia zoo li Khiav Dim na. Khiav Dim ces phab vaj yog Khiav Dim txoj kev tu siab, Khiav Dim lub neej kua muag, Khiav Dim tej nyuag kev mob kev nkeeg, tiam sis mas los nyob rau hauv txoj kev zoo siab thiab kaj siab los tu siab hais tias yus tsis yog ib tug neeg zoo li qub lawm es yus mus yuav xav ua yam twg los yus ua tsis tau lawm yom. Yus xav hais tias kuv yuav ua yam no kom zoo pub rau Vajtswv los yog phwj rau kuv tus kheej, tiam sis mas ua tsis tau lawm. Ua ntej thaum peb tseem muaj lub dag lub zog khov kho, tseem hu tau hais tias hnub no los yog hais tias hnub no kuv yuav ua yam no kuv ua tau ces kav tsij los nrhiav Vajtswv na. Peb cov uas tawm tsam Vajtswv, kuv yog ib tug neeg uas tawm tsam Vajtswv, tawm tsam cov ntseeg tshaj plaws. Kuv yog tus neeg uas tawm tsam cov ntseeg tshaj plaws, rau qhov kuv tsis paub qhov tseeb yom. Tsis paub qhov tseeb. Tswv Yexus hais tias tus neeg dig muag coj tus dig muag kev ces kawg poob qhov ntuj thiab kawg yuav kev xwb no na. Thaum ub yus nyob txoj kev tsaus ntuj nti los yog yus tsis tau pom txoj hmoo, mas yus tsis paub hais tias qhov twg thiaj yog qhov twg li yom. Ces kuv tau tawm tsam thiab kuv tsis kam los ntseeg Vajtswv, kuv mob mob mob. Kuv niam thiab kuv txiv kho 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 kawg nkaus tsis zoo li. Hoo maum los kuj mus npaum ntawd, ua neeb ua yaig los kuj ua npaum ntawd, fiv neeb fiv tshuaj fiv npaum ntawd. Kuv muab saib los mus kuv niam thiab kuv txiv lub neej txom nyem thiab pluag tag nrho. Kuv niam kuv txiv lub neej poob qab tag nrho yog kuv tus kheej thiab yog kuv nkaus xwb, tim kuv tib leeg nkaus xwb yom. Thaum kuv niam tau hais rau kuv hais tias niag neeg phem thiaj mob phem, niag neeg siab tsis zoo thiaj mob tsis zoo, ua rau kuv tu siab hais tias vim li cas kuv niam thiaj hais tau li ntawd rau kuv. Kuv maj mam ua tib zoo xav los mus hais tias kuv niam lub neej nws zoo li cas thiab. Thaum kuv tsis tau mob mas kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj muaj ib co nyiaj choj, thiab nkawd kuj muaj nyuj, muaj nees, thiab muaj qaib muaj npua nroo ntws, tiam sis txij li thaum kuv mob zoo los ces txhua yam ntawd ploj tag tsis muaj li lawm. Mas kuv kuj tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus hais tias ua li cas kuv yuav phem ua luaj li thiab. Neeg ntiaj teb hais tias tus neeg phem phem mas dab thiaj tsis yuav no na. Neeg phem mas dab thiaj tsis yuav. Phem dhau lawm nyob los neeg tsis yuav, tuag los dab tsis txais no na. Mas kuv kuj xav hais tias yog li ntawd kuv ho phem npaum li cas es kuv thiaj li tsis tuag thiab no. Yog vim li cas kuv phem npaum li cas kuv thiaj li tsis tuag thiab. Tiam sis mas hnub no kuv tau los txais yuav Tswv Yexus txoj kev hlub, kuv mam li soj ntsuam tig los tig tshawb nrhiav rov qab rau kuv lub neej hais tias kuv lub neej no yog lub neej yav tag los nws zoo li cas zoo li cas yom. Kuv xam pom tau hais tias kuv yog ib tug neeg uas muaj hmoo thiab yog tus me nyuam uas Vajtswv xaiv tseg. Nyob li hauv phau ntawv Yelemis, Vajtswv hu Yelemis hais tias, Yelemis, kuv twb paub koj ua ntej puag thaum koj tseem nrog huab nrog cua nyob lawm, thiab kuv twb xaiv koj cia thaum koj tseem hlob nraim nkoos hauv nruab thiab thiab. Kuv twb teem caij teem nyoog cia ua ntej thaum tsis tau yug koj lawm no na. Mas kuv mus nyeem Vajtswv txoj lus, kuv mas kuv mam li los tshawb nrhiav txog kuv lub neej. Thaum kuv tsis tau los ntseeg Vajtswv mas kuv mob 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 kawg nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv kho kho kawg nkaus tsis zoo li lawm ces kuv kuj npau suav hais tias kuv tau ib tug choj uas siab tshaj plaws thiab hla deb tshaj plaws thiab lub kwj ha ntawd tob tshaj plaws. Hauv lub ntiaj teb no tsis tau pom muaj hais tias ib tug choj yuav siab thiab yuav tob thiab yuav zoo li ntawd li. Tiam sis mas kuv mus txog rau tom ib tog ib tog ib yag choj xwb ces ua cas kuv pom lub hnub ci ntsa iab puag tim npoo ntuj tuaj, ces tib ntsais muag xwb ces kuv cia li pais nqa kiag tau lub hnub coj los rau kuv tuav rawv ntawm kuv txhais tes lawm. Tiam sis mas kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj li saib tau, mus nqa tau lub hnub ntawd ces kuv muab lub hnub ntawd saib mus saib los ces lub hnub ntawd mas nws zoo zoo nkauj kawg nkaus, tiam sis nws zoo ib yam li lub lauj kaub, lub lauj kaub kais uas peb Hmoob Dawb hais tias lauj kaub kais lauj kaub fwj, ho Hmoob lus Hmoob Ntsuab hu tias lub qhwv no na. Mas ib ntsais muag xwb ces tus choj ntawd cia li ntxeev kiag no ces kuv cia li rov qab taug tus choj ntawd los rau sab tim no lawm. Kuv qhia kuv niam hais tias cas kuv npau suav txawv ua luaj los kuv niam tsis paub kuv cov npau suav ntawd thiab. Dhau ntawd los ces kuv ho, thaum uas kuv twb mob mob es kuv twb muaj mob ciaj khaub tag. Thaum ntawd, thaum kuv mob kuv hnub nyoog muaj, kuv yog ib tug neeg uas muaj mob tshaj plaws, yog kuv piav kuv txoj kev mob mas kuv niam qhia hais tias kuv muaj, kuv yug los muaj peb hnub xwb ces kuv yeej mob. Tiam sis yog thaum twg yog kuv mob no ces kuv yeej yuav tuag nkaus xwb li. Kuv yeej yuav tuag nkaus xwb li ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kho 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 kuv ces lawv muab kuv tis npe, lawv muab kuv coj mus khi tes rau pob zeb ces lawv muab kuv hu ua Zeb no. Ces kuv thiaj li loj hlob los txog rau thaum kuv hnub nyoog muaj 12 xyoos. Ces thaum ntawd kuv yog ib tug neeg uas nws tsab tsab khw thiab nws yog cov neeg uas cus cus yom, lawv hais tias cus cus no cov neeg hawj hawj na. Mas kuv kuj yog ib tug neeg uas zoo txaus teb txaus chaw nyiam thiab. Tiam sis txij li thaum ntawd los ces kuv mob lawm ces kuv mob mob, thaum kuv mob mob ciaj khaub tag, kuv cov phooj ywg uas ib txwm nrog kuv kawm ntawv lawv twb kawm ntawv tag, lawv twb mus ua nais khu ua nom ua tswv tag thiab kuv cov viv ncaus cov phooj ywg uas tsis mus kawm ntaub kawm ntawv txuas ntxiv, lawv twb mus ua lub neej, lawv mus yuav txiv yuav poj niam, lawv muaj cuab muaj yig tag, lawv twb mus ua lub neej ib kauj ruam tom ntej, kuv twb mob tsis tau zoo. Mas kuv chim chim rau kuv tus kheej kawg nkaus, kuv niaj hnub quaj ntsia saum lub ntuj thiab niaj hnub thov lub ntuj. Nyob nyob muaj ib hmo kuv npau suav hais tias thaum kuv mus mas kuv mus tom zos no mus, tiam sis thaum kuv los kuv los tom hav zoov los. Tiam sis mas kuv los sab tod los ces muaj ib co aub uas ib co dev siab siab os, nws zoo nkaus li cov tsis paub piav hais tias nws zoo li cas yom. Kuv tsis paub hais tias hauv lub ntiaj teb no kuv tsis tau pom, yog peb Hmoob tsis tau pom, tsis tau pom muaj dua cov aub zoo li ntawd. Cov aub zoo li hauv cov dab tsi, hauv thauj lab phaj los, es tawm hauv cov aub hma los yog cov hma cov dawb dawb no na. Ces lawv mas yog cov siab siab thiab cov hma nws cov aub nws coob coob ces nws dhia sab tim ib lub roob tuaj mus. Ces nws dhia tuaj mus ces kuv khiav tom no mus ces cov aub ntawd khiav tom kuv hauv ntej los ces kuv khiav khiav ces ua li cas khiav los mus no ces cas kuv cia li ya rau saum cov aub taub hau rau sab saud lawm ces kuv cia li ya kiag ces kuv ya chaw cov hav zoov ntawd los mus ces ya ya chaw cov hav zoov ntawd los mus rau hauv ib lub tsev. Ces kuv cia li los mus nyob rau hauv ib lub tsev. Ces cas kuv cia li nyob kiag rau saum tus nqaj thab ces cas kuv cia li yog kiag ib lub teeb, ib lub paj teeb uas yog ib lub dauj fais uas cig cig dawb paug. Ces kuv ntsia kiag cov xaim fais fab yog cov xov tooj ntawd na, ntau tshaj plaws cuag ntiv tes liag nqa xwb yom. Ces kuv tau xav hais tias zaum no kuv tau los ua lub teeb no cig dawb tshaj plaws lawm, cov niag tsiaj ntawd yuav tsis pom kuv qab lawm no na. Ces kuv hnov los ces kuv qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam hais rau kuv hais tias, thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias ua li cas koj yuav txawj npau suav ua luaj li na, ib sim neej no tsuas yog hnov koj thiaj npau suav li ntawd yom. Kuv kuj cim ntsoov kuv tus npau suav thiab, tiam sis thaum kuv los kawm Vajtswv txoj lus, kuv los mus nyeem rau Yauxej lub neej, thaum Yauxej npau suav hais tias, thaum Yauxej cov tij laug chim rau Yauxej, Yauxej yog ib tug neeg uas Vajtswv xaiv thiab yog ib tug uas Yauxej txiv hlub nws tshaj plaws na. Mas nws npau suav pom thaum lawv hlais nplej thiab thaum nws pom cov hnub qub saum ntuj. Kuv zoo siab thiab kuv ua Vajtswv tsaug hais tias, Vajtswv, kuv ua koj tsaug, rau qhov kuv yog ib tug me nyuam uas koj xaiv. Kuv tau tu siab hais tias vim li cas kuv thiaj tsis paub koj es kuv thiaj li ua kuv lub neej puas tag li no es kuv mam los paub koj tom qab lig dhau lub sij hawm uas kuv yuav ua tej hauj lwm pub rau koj no na. Peb yog tus uas Vajtswv xaiv, txawm li cas los peb yeej tsis tuag. Peb yeej yuav tuag ib hnub, tiam sis peb tsis tau yuav tuag tam sim no yom. Peb yuav tsis raug tej kev txom nyem, thiab peb yog tus Vajtswv xaiv thiab yog peb los ntseeg Vajtswv, peb yuav tsum tau tawm tsam txhua yam uas peb dhau los ntawd yom. Neeg ntiaj teb cov tub txawj tub ntse mas ib txhia lawv hais tias tsis muaj ntsuj plig, tuag ces tag lawm xwb no, tiam sis mas kuv hais tias muaj ntsuj plig. Rau qhov Vajtswv hais tias Vajtswv tsim tib neeg muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Thaum neeg poob kev txhaum lawm, Vajtswv hais tias, nej lub cev yog kuv muab av los puab, muaj ib hnub nej yuav tuag, nej lub cev yuav rov mus ciaj av dua. Tiam sis nej txoj sia thiab txoj pa, nej tus ntsuj plig yog kuv muab yuav rov los cuag kuv dua no na. Mas hnub no kuv uas yog Khiav Dim thov qhia tseeb tseeb rau peb hais tias peb txhua tus yeej yuav tsum muaj ntsuj plig, thiab txoj sia ntawd Vajtswv pub rau peb yeej tsis paub tu. Rau qhov kuv paub tau kuv tus kheej hais tias nyob rau lub sij hawm uas thaum kuv tseem me, mas thaum kuv tseem me thiab kuv tsis tau mob no na yom, kuv hnub nyoog muaj li xya yim xyoo los mus rau tsib rau xyoo ntawd mas kuv muaj kuv lub neej thiab kuv niam thiab kuv txiv lub neej mas peb, kuv pog kuv yawg tsuas yog yug tau kuv txiv lawv peb kwv tij, tiam sis mas kuv txiv ob tug kwv tau tso lub ntiaj teb tseg ua ntej thaum uas nkawd twb tsis tau muaj cuab muaj yig li yom. Ces kuv txiv tib leeg xwb, yog li ntawd ces kuv txiv thiaj li ua ib siab nyob nrog niam tais thiab dab laug, dai neej dai tsav, ces kuv lub neej nyob nrog niam tais dab laug xwb. Kuv paub hais tias kuv muaj niam tais muaj dab laug li ntawd xwb. Ces kuv yeej nrog kuv niam tais dab laug nyob, ces hnub ntawd kuv tus viv ncaus uas yog kuv tus niam laus uas yog kuv dab laug tus ntxhais ntawd mas wb sib sib swm, wb sib sib swm ces nws kawm ntawv kuv tsis kawm ntawv, tiam sis mas wb yeej sib sib swm, yog ua hauj lwm ces wb ua, ib yam wb nyob hauv tsev ces ua hauj lwm tom ib lub tsev tag ces wb mus ua rau ib lub tsev no ces, yog ntawd ces wb kuj ua hauj lwm tu vaj tu tsev tom peb lub tsev tag ces peb wb thiaj li tau mus ua hauj lwm tom nws lub tsev tom nws niam thiab nws txiv no na. Ces wb mus ua hauj lwm tod ces wb mus tu vaj tu tsev tag ces wb txawm mus khaws pob kws los dhas ces dhas pob kws tag ces ob viv ncaus tseem los zaum ces nws mas nws cov ntiv tes mas nws lov tsuag tsuag mas nws lov li cas los nrov ua li cas los nrov. Tiam sis kuv cov mas ib txwm yeej tsis nrov li mas kuv niam cem cem hais tias kuv tub tub nkeeg es kuv cov ntiv tes thiaj tsis nrov no na. Ces kuv hais rau kuv tus niam laus hais tias ua cas kuv cov tsis nrov no ces nws muab rub rub tag ces tsis nrov ces nws muab lov yom, nws muab lov ces lov tus thib ib nrov, tus thib ob nrov, lov kiag tus thib peb ces kuv cia li hnov thaum uas nws tuav kiag kuv tus ntiv tes xwb ces kuv cia li tag li ntawd yom, cia tag ntawd. Ces tos nco xwb ces kuv twb tawm rau, kuv twb mus txog rau ib lub tiaj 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 tag zog. Thaum kuv mus txog rau lub tiaj tiaj ntawd no mas cia li muaj kiag ob tug niam txiv nquab ya kiag tuaj tsaws kiag rau hauv, ya kiag tuaj tsaws kiag rau ntawm rau hauv av, txias ntshis ua ob tug niam txiv Hmoob. Tus niam nqa ib phau ntawv, tus txiv nqa rhais ib tug npiv ntawm hnab tsho. Tus niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj los mus dab tsi? Koj puas paub hais tias, nws tias, me ntxhais, koj los mus dab tsi? Kuv tias, kuv los mus ua si xwb. Koj puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv nrhiav nrhiav koj kawg nkaus li na? Koj cia li rov qab sai sai tam sim no mus kiag tam sim no lauj, ib pliag tom ntej no ces tsis tau li na. Ces kuv tias ua li. Kuv teb hais tias ua li, kuv mam li rov qab ces kuv tig loo rov qab los mus no ces cas kuv ho nyob ntawm kuv dab laug lawv lub maum kaum. Ces kuv teb khoov kiag li no ntawm cov tw nqeeb los mus, teb khoov kiag thaum kuv nco qab thaum kuv khoov kiag ntawm cov tw nqeeb xwb ces kuv tus niam laus tuav rawv kuv lub taub hau diaj hais tias kom sawv kom sawv no ces kuv cia li sawv tsees los ces kuv tias, U, nws tias koj ua cas lawm? Kuv tias, Koj pom kuv li cas? Ces nws tias, Kuv pom koj ces kuv lov kiag koj ob tug ntiv tes ces tus thib peb ces kuv teg lov ces koj cia li ntsia kuv tib pliag xwb ces koj cia li lub taub hau ces vau zus vau zus vau zus ces koj cia li pw kuv lub hauv caug no ces koj cia li tsis hnov li lawm no na. Qhov thib ib yog qhov li ntawd, qhov kuv tau mus ob zaug, tau mus ob zaug tus ntsuj plig tau mus ob zaug. Zaum ntawd yog zaum thib ib, ho txuas ntxiv yog zaum thib ob. Zaum thib ob thaum kuv los ntseeg Vajtswv lawm, kuv twb los kawm paub Vajtswv txoj lus me ntsis me ntsis lawm thiab. Tab sis mas zoo nkaus li kuv nco nco kuv txiv tshaj plaws li, vim qhov kuv txiv tau tso lub ntiaj teb no tseg, thiab kuv txiv tau tus mob uas txom nyem tshaj plaws. Ces thaum kuv xav txog kuv txiv mas kuv nco kuv txiv heev. Kuv tuaj rau pem peb lub zos tuaj rau hauv kuv niam ntxawm lawv thiab kuv yuav tuaj mus rau qhov chaw kuv pe hawm Vajtswv no mas kuv tuaj mus deb na. Kuv tuaj mus deb heev os. Tab sis thaum ntawd txawm yog kuv yuav mus kev li ntawd xwb los kuv yeej yuav mus kom txog li, rau qhov kuv xav paub Vajtswv heev. Thiab thaum ntawd kuv tsis tau paub Vajtswv zoo pes tsawg ces kuv yeej yuav tsum tau mus xwb. Ces yog li ntawd kuv taug txoj kev tuaj ces kuv tuaj txog rau ib lub hav zoov ces kuv nco nco kuv txiv kawg nkaus ces kuv tau tuaj hais tag ob txoj kwv txhiaj ntsuag thiab kuv tau quaj. Kuv tau quaj, kuv tau hu kuv txiv hais tias kuv txiv koj nyob qhov twg, kuv nco koj kawg nkaus. Thaum kuv tuaj txog rau hauv kuv niam ntxawm lawv lub tsev lawm, kuv tus txiv ntxawm los kuj tso, kuv tus txiv ntxawm ntawd kuj yog ib tug neeg uas poob teb poob chaw, tsis muaj kwv muaj tij nrog mab nrog suav nyob, es los zeem kuv txiv ua kwv tij xwb thiab. Kuv txiv thiab kuv tus txiv ntxawm ntawd mas lub neej txaus tu siab kawg no. Ces kuv tuaj txog hauv kuv niam ntxawm lawm ces kuv nco nco kuv tus txiv ntxawm ntawd kawg nkaus, rau qhov kuv tus txiv ntxawm ntawd ces nws yog neeg poob teb poob chaw thiab nws tsis muaj kwv tij, nws hlub hlub kuv txiv ib yam li nws tus tij laug na, thiab nws yeej hlub hlub yus thiab os. Ces kuv tuaj txog ces kuv nco nco kuv txiv rau kuv tus txiv ntxawm, ho nco mus rau kuv yawm txiv uas tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus quaj ntawm kuv niam ntxawm lawv tus taw ntaiv uas yuav nce mus saum lawv lub tsev. Ces kuv quaj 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 txaus, ces hmo ntawd ces dab ntxwg nyoog los ua rau kuv, los ua rau kuv ces nws los ib hmos tseg ib hmos, los ib hmos tseg ib hmos. Thaum nws los no ces koj yeej hnov, thaum koj yeej hnov thaum nws los, tiam sis thaum nws los lawm no ces koj tsis hnov lawm. Koj txoj pa ces yau zus yau zus yau zus yau zus ces koj cia li zoo nkaus lub plawv tsim dhia lawm xwb. Ces nws ua li ntawd rau peb zaug ces zaum thib plaub ces hnov tau hais tias zoo ib yam li lub neej thaum ub cov laus, cov hluas tam sim no mas nws yuav tsis paub tiam sis mas cov laus yom, cov laus mas lawv ib txwm tham hluas nraug ntawm qhov tsev xwb. Thiab kuv yog ib tug thaum uas nyob li kuv txheej los yog kuv phaum ntxhais mas lawv tseem tham hluas nraug ntawm qhov tsev ntau xwb thiab. Kuv los yeej tseem tham hluas nraug ntawm qhov tsev ntau thaum kuv tsis tau mob yom. Yeej paub tau hais tias thaum yus tus hluas nraug uas yus thiab nws sib swm thiab sib tham sib ncawg tshaj plaws nws tuaj, thiab tus twg yog tsis yog nws yus yeej paub. Thaum ntawd tus dab ntawd los, ces paub tau hais tias nws los ib yam li ntawd. Ces paub tau hais tias nws los txog rau hauv kuv niam ntxawm lawv lub qab lawj lawm xwb. Ces kuv cia li ib ce tuag tag nrho du lug ces kuv cia li tsis muaj ib lub zog li lawm. Ces kuv txoj sia cia li tag li ntawd lawm. Kuv hnov tau hais tias kuv lub plawv yeej tsis dhia li lawm. Ces kuv xav kuv hais tias kav liam zaum no kuv tsis yeej ces kuv ua ib siab mus li no mus li. Ces kuv cia li sawv tsees los zaum li no ces kuv ntsia kuv niam ntxawm lawv lub tsev, kuv saib niam ntxawm lawv lub tsev tag ces ntsia tej dauj fais dawb paug tib si ces kuv xav tias, ub, es kuv cia li mus li no ntag los? Ces muaj ib lub siab xav hauv kuv lub siab tias, nws tsis tau, tsis tau, rau qhov tsis tau txog kuv lub sij hawm uas kuv yuav mus. No ces kuv hais li ntawd ces kuv rov qab teb pw nthi ces kuv hnov dheev na. Teb pw nthi ces kuv hnov dheev. Kuv npa thwv los yog kuv paub tau tseeb tseeb hais tias nws yeej muaj tus ntsuj plig tiag tiag, rau qhov hais tias kuv mob mob kuv txhais ko taw. Ib pliag tom ntej no kuv yuav tso qhov video kuv mus txiav taws thiab qhov uas kuv lub neej thiab kuv tus kheej mus kev zoo li cas yom. Kuv mob mob kuv txhais ceg ntawm no no ces kuv cia li yog kuv pw ntxeev tiaj no, kuv cia li sawv li no li kuv tus ntsuj plig sawv ntawm no ces kuv sawv tsis laib na. Kuv sawv tsis laib lawm, mas kuv yuav tsum tau tig ua ntsais no, muab ib sab tes, muab sab tes xis no tiag sab hauv, thiab muab sab tes laug tom no los txheem, es mam li tsa kuv lub cev no mas kuv mam sawv tau xwb. Tiam sis mas kuv paub tau thiab kuv npa thwv los yog paub tau meej meej hais tias kuv tus ntsuj plig sawv no mas, thaum kuv sawv es thaum kuv sawv hauv tus ntsuj plig ntawd no mas, nws cia li sawv zoo ib yam li cov neeg ua nam hauv nam na, es lawv ua nam es sawv tus ntsuj plig na, nws cia li sawv zoo li ntawd los mus xwb os. Ces kuv thiaj paub tau hais tias peb tib neeg yuav tsum muaj ntsuj plig, thiab nws yeej tsis zoo li cov neeg uas tau hais hais rau kuv hais tias tsis muaj ntsuj plig, tsis muaj ntsuj plig no na, nws yeej yuav tsum muaj. Hnub no kuv khiav dim los tham nrog huab nrog cua los yog tham nrog nej sawv daws li no xwb yom. Yog sawv daws ho xav mloog khiav dim lub neej thiab tham pem no los sau ntaub sau ntawv mam li ho tham mus ntxiv lawm yav tom ntej na, thiab txawm li cas los muaj sij hawm zoo sij hawm kuv yeej yuav tau los mus tham rau peb mloog ua ke hauv YouTube no thiab. Es kuv xav hais tias peb cov uas ntseeg Vajtswv peb yuav tsum mob siab rau nrhiav Vajtswv. Peb txhob zoo li tus neeg uas tuaj ob tog. Peb txhob zoo li tus neeg tuaj ob tog. Peb txhob zoo li tus neeg uas ua yeeb ncuab los peb txhob yog tus neeg uas tawm tsam na. Peb txhob yog tus neeg tawm tsam los peb txhob yog tus neeg uas feeb tsis meej no na. Tus neeg feeb tsis meej thiab tus neeg tuaj ob tog thiab tus uas tawm tsam. Tom ntej no ntxiv kuv mam li los muab piav hais tias tus uas tawm tsam thiab tus neeg uas tuaj ob tog thiab tus uas feeb tsis meej no mas nws yog zoo li cas no na. Tom ntej no kuv xav hais tias cov uas lawv hais tias thooj tsib toj nrog no na, mas tej zaum lawv yuav paub lawm, tiam sis mas tshuav peb cov ruam ruam ib yam li peb no thiab txawm li cas los xij peem txawm paub lawm los kuv yuav tau los muab tham, rau qhov yog lub luag uas kuv yuav los tham. Ces hnub no kuv ua yog Khiav Dim los tham li no xwb, es sawv daws nyob zoo na.